diin kami naman nakatirok hapag fellowship kada usa. Tanday ni Dios han amon nga pagsuportar ngan paghimo an imo nga buruhaton ha Salcedo District. O Dios, kabaypaan mga pulong nga mo ni baruan yan agabi, magagahatag o Dios sa amon hindugang nga kaisog, dugang nga kalig-on ha amon pag-alaga di dahay mo. Nga kami o Dios magapadayon na pagkinabuhi nga maupay, nga namon o Dios mahimo an amon mga buruhaton nga imo ginhatag ha amon para Ginoo kami makapadayon na paglakat hadalan ng pagkamatadong tubtub o Dios sa imong pagbalik dinhi kalibutan. Gani Ginoo yan agabi samtang kami magkadto sa tagsa namon ka mga tagsa ka mga buruhaton. Kami naarohan bulig kay imo o Dios nga ikaw magagiya ha amon. Ikaw o Dios magapadayon na pagproteksyon namon kinabuhi. Ngan salamat Ginoo nga ikaw nagbaton hatag sa namon ka mga pagampo sa ngaran ni Hesus nga amon manluluwas. Amen. Amen. Thank you so much Amen. hanaton mga participants sa nga gabi, hanaton devotional nga nanaton dry run. So if there is anything else mga kabugtuan para hito naton dry run kung ano tiyo may sisiring ano man mga